Hello guys, mati enika hilai kene kam kuribole ase dei. Ena hoina mas palibole ase dei. Enika na. Mas palibole bi asan nohoi de. Enika mati chapai chapai kene kam kuribole ulai de. Sabi toh, moi la phorua toh. Mati toh enika hilai ase de. Etia toh sundur hoi ase de. Enika hilabo lage. No, pani nasukibo ena hoile. Mas palibo koile bi sosta nohoi de. Sati khan kam kuri kene ki ki hoile bi mon di kena kam kura bishi de mas bi palibole ase. Pani yate ekta ahi ase. Phale ekta ahi ase de. Yate phale toh pani nasuke. Yate phale toh tight hoi jaise de. Sabi toh. Ai, ai, ai. Baap re baap. Aji la din toh iman biya. Mocha, mocha, masti, masti, masti. Acha. Jada sundur hoi jaise de. Support kuri dibi de, sati bhai khan. Morom ase koile. Etu khan toh bishi tight hoise de. Yate age phale la na. Yate olop biya ase. Main toh etu chapabo lage, mati hilabo lage. Etia phora para hila nishina hilibo lage. Ena chapabo lage. Etu piche te next week ena te mas dhalibo. Ena hoina dikhai dibo mas kina dhali. Kiman kg dhalibo etu sob dikhai dibo de. Pani giri nai, morning para gira toh etta rukhishe moi. Morning para ketia toh party ulabole napare na. Theng te bi eku laga nai. Etu para kun kun hoile bi na, mon dena kam kuribi. Ena hoina, ki ki hoile bi, khushi pabo. Nohole, manu enika tok kam kure na, manu para chor kuri de, manu la, yate manu toh. Etu biya ase. Chor nakuribo lage de, sati bhai khan. Kiman kam kuribole ase kuribi, nijor kuri kena, nijor khabi. Chor kura toh bishi biya ase de. Sem sem bishi biya ase. Manu khan para bi sabole bi alsi nai. Chor manu khan na. Pusna philabi, kam kuribi. Nijor nijor kheti te kam kuribi, khabi. Hoise. Na, mon ke bi mangise koile eku nohoi na, dibo. Hoile bi malik ke bi nakoi kena Sunday din te chor kuri dibo. Sunday din te toh man kheti ki ki te najai, kam bi nakore. Toh ena time te aina chor kuri de mas. Utu fishery ekta wala tate toh mas bishi chor kuri dise. Kheti ghor bi bhangai dise de. Yate apni khan ke. So, moi la kheti ghor etu bhangai dise de. Sob biya kuri dina moikhan repairing kuri na ase. So, yate moi ja la video te dikha nishina mas bacha toh bishi dhalise yate. Hoile bi adha toh jor kuri dise de. 10 kg na toh jor kuri dise de. Yate na, pani gira para mas bi naulai. Bacha bi bishi jonom hoise. Yate na. Aro 10 kg na jor kuri dise. Aro loi jai na kheti korte banai khaise. Saman khan ki ki khan jor kuri dise. Ena hoina jai jaise. Kun ase hoile bi nabuje etia bi. Tin bar kuri ase de. Ja sal bi kuri dise, etu sal bi kuri dise. Aro bi la ghor bi eight nine toh jor kuri dise de. Etu bi ghor dikhi ase na. Etia toh nai. Sob jai jaise manu loi de na. Yate bishi thaka ase. Age te bi bishi ase uphale bi na. Sob jor kuri dise. Sure, aro elaichi toh sabi toh. Phul ulai ase de, etia toh. Wow, wow, wow. Thank you de, Isor. Sure, beautiful view. Aji laga din toh iman bhal. Aro upor te mountain dikhi ase na. Etu apple la farm ase de etu. Thanks for watching. Next video te etu mas dhala time te next week, next month ena te dikhai dibo apni khan ke. Aro bi safa kuribole olop baki ase. Thanks de. Bye bye.